Yeni evimizin bahçesinden hepinize günaydın dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz yerleşik sayılır. Artık şöyle bir keyif kahvaltısı yapmayı hak ettik. Birkaç gündür bayağı yorulduk. Daha yorulmaya devam edeceğiz ama onlar tatlı yorgunluklar. Şikayetçi değiliz. Şimdi biz bir kahvaltı yapalım. Sonrasında bugün yine önemli gelişmeler olabilir. İzlemeye devam edin. Dostlar bakın kim geldi. Hoş geldin. Hayırlı olsuna geldim kardeşim. Hoş geldin abi, nasılsın? Allah'a şükür, siz nasılsınız? İyiyiz biz de. Evi de göreyim diye geldim. Çok Nasıl, beğendin mi? Mesudum şu anda. Sizin adınıza da kendi adıma da çok mutluyum ya. Küçücük kibrit kutusu gibi dedikleri bir eve sahipler şu anda, çok şükür. Yerleşik hayata geçiyor. Bir yaşam İsmail. Ne oldu oğlum sen? Şeye çıktıydın gezmeye. Tabii. O konuyla ilgili daha önceki videolarda açıklama yaptım ama kısaca geçeyim hemen. Açıklama yapma. Yapmayayım mı? Yapmana gerek yok. Ben senin videoların altındaki yorumları gördüm. Ki katılıyorum o yorumlara. İnsanlar genel olarak aynı şeyi yazmışlar. Ne yazmışlar? Ne yazmışlar? İsmail, senin yerin orası, ait olduğun yer. Evet. Hiç boşuna gıpraşma. Gıpraşma. Orada enerjin de farklı. Daha mutlusun vesaire. Şimdi bir de senin bu gelişinde daha öncekinden daha farklı da buldum seni açıkçası. Sana da söyledim, biliyorsun. İsmail biraz daha ayağa kalkmış, biraz daha olgunlaşmış buldum. Çok daha iyi durumdasın. Eyvallah. Yani bu halini daha da sevdik öncekine göre. Ortamın da mükemmel hale geldi çok şükür. Çok şükür. Çok güzel bir ev buldu şükür. Lokasyonu çok güzel bir ev. Jeopolitik konumu çok iyi. Bak bu senin burası jeopolitik konumu çok iyi bir yer. Türkiye gibi köprü konumunda. Bravo. Hem Asya'ya hem Avrupa'ya. Aynen, bağlantı noktası. Böyle çok güzel ortada bir yer. Bence keyifli, huzurlu, uzak olmayan, yakın da olmayan. Tam benim aradığım kriterler bunlar aslında yani. Bir de böyle yeşilin, bahçenin içinde yaşayacaksın. Daha ne isteyeceksin ya? Hepimizin ortak noktası işte. Aynen öyle. Yani yürüyerek Akıncı'ya da gelebilirsin, buraya da gelebilirsin. Köye de geliyor. Tam orta noktada. Yani bize de yeni bir karargah oldu, evet, sizin için de. Bize de yeni bir kapı açıldı. Vallahi ben de çok sevindim, çok mutlu oldum. Burası işte gönlümüze mi göre verdi. Bayağı aradık, ettik biliyorsun. Buraya girince yani ısıtmasını sağla. Başka hiçbir derdin olmayacaktır muhtemelen. Isıtmayı sağlarsan da sıcacık güzel bir evin olmuş olacak. İnşallah onun içinde çözümlerimiz var. Malum arkada kuzinemiz var. O kuzineyi değiştir. Yani inşallah imkanlar el verirse şu an biliyorsun. Meşhur kuzine. Artık kuzine için bir katıla destek atsınlar mı? Atsınlar ya, çocuğa bir kuzine almayalım mı arkadaşlar? Katılamasın. Katıl butonuna. Hiç katılla ilgili şey yapmadım ben ya. Video da çekmedim. Ya ben de açtım da diyemiyorum yani insanlara. Ben de dedim işte şey yapamam orada. isteyen, bilmek isteyen aynen. Gidip bassın. Zaten ideolojimizi biliyorlar artık. Hedefimizi biliyorlar. Hayata bakış açımızı biliyorlar. Onun haricinde zaten bizim bir şey söylememize gerek yok. Güzel bir ortamımız var. Dediğin gibi zaten insanlar hani her şeyin farkında. Enerji geçiyor demek ki, anlıyorlar bir şekilde. Anlamaz olur mu abi? İyi niyetli adam zaten anlıyor. Yani... Aynen, diğer taraftakiler zaten, onlar için bir şey demeye gerek yok. Onlar ne yaparsan yap illa şey yapıyor. Geçen gülüşüme takmış bir tanesi. Çok yapay gülüyorsun demiş ya. Ay, yapay gülmüyor arkadaş. Öyle, eğer takan arkadaşa söyleyeyim. Normal zamanda da böyle gülüyor. Evet, biraz böyle sanki montajda kopmuş gibi gülüyor olduğu doğru. Fakat öyle yani, adamın orijinali. Bak, evet, sevgili bir yaşam kısımlarını artık kısıyorum. Ha bir de şeyi bilmiyorlar. Şimdi sen video çekiyorsun ya, tek başına video çekiyorsun, anlatıyorsun ve çoğu zaman insanın anlatacak bir şeyi bitiyor. Oraya böyle hani radyocular şey koyar, kahkaha efekti vesaire koyar, doldurur ya boşlukları, ya da araya şarkı koyar. YouTube çeken adamın araya boşluklara bir şey koyma şansı yok. Yani orada ya gülecek, ya osuracak, ya sıçacak. Yani bunlardan bir alternatif yok. Aradakini seçin arkadaşlar. Yorumları o zaman seçiminizi. Gülsün mü, osursun mu, sıçsın mı bunlar? Ya başka seçenekler de olabilir belki. Yaratıcı seçenekler olan. O adam şey diyecek. Yok abi, vazgeçtim, yapay gitsin. Oh, vallahi iyi, bak yine enerjim değişti, seni gördüm ya. İyi oldu. Benim böyle bir etkim var, böyle de bir etkilenmem var. Tabii karşılıklı biz tetikliyoruz birbirimizi seninle. Ben yüksek enerjiyle yükseliyorum. Yükseldikçe de yükseltebiliyorum. Düşük enerjiyle de düşüyorum. Biliyorsunuz zaten. O yüzden biz birbirimizi iyi tetikliyoruz ya. İsmail'le çektiğimiz videolar nedense çok düşük de başlasak, genellikle düşük başlamıyoruz ama yüksek gidiyor. Tavan yapıyoruz bir yerden, evet, patlıyoruz. O enerji enteresan bir şekilde bizim o videolar farklı çıkıyor.
yakında şu derlenip toparlanın da güzel böyle ortaklaşa biraz da planlı içerikler üretelim ya. Dediğim gibi bak bu arka tarafta da böyle güzel boyadık zaten beyaza bir kısmını. Renklendirelim biraz. Planlı içerik dediğin Ya planlı dedim en azından bazı konular seçelim. Yani plan dedim o kadar yani. Konuyu belirleyelim en azından bir konumuz olsun. Aynen. Biz Oradan- planlı içerik çekemiyoruz. Çektik mi güzel de olmuyor zaten. Ya planlı dedim daha önce ne yapıyorduk işte mesela işte 3 kız kardeş ekimi ya da işte onun Çapello kullanırsa. değil ki. İşte hani yok konu belli. Ha, Hani ha, bir konu ha, var. anladım. Yani bir Ha, konu var. Bak öncesinden. öncesi bir hani bir şey mesela yapalım. Anladım. Bir konumuz olsun. Onun üzerinden yürüyelim. Şeylerin istediklerini yapalım. Takipçilerin Tamam. istediklerini yapalım. Muzmaz'da ne yapalım? Yorumlara yazın. Abartmayın ama. Yani evet. Saçma sapan şeyler söylemiyor adam. yok. Çok yaratıcı şeyler çıkacaktı. Neyse tamam. Kızımı ata binmeye götüreceğim. Tamam hadi konuş. Biz yabancı yok nasıl olsa burada. Efendim canım. Yok hayır aramadım. Ama 5 dakikaya arayacağım. Hadi bay bay. Ne kadar doğalız. Hiç kesmek yok, biçmek yok. Telefonla konuşurken devam kayda. Ama gitmem lazım. Hadi, Tamam. at binmeye Hadi evet. gideceğim. At binmeye git. Valla ya çeksene bir iki resim atsana. Neyi? Video ne bileyim. Hadi merak ediyorum atın üstüne nasıl duruyor. Terbiyesiz. Nasıl ya? 15 gün önce video çıktım lan zaten ata binerken. Vallahi. Merak ediyorum. Aç YouTube'u izle. tamam peki. Abone değilsen abone ol. Hakikaten abone miyim? Ya geçen Ersenler ayıp olmuş ya. Ben Instagram'dan takip etmiyormuşum. Baktım Köyceğiz hikayemiz beğenmiş. Bu arada Köyceğiz hikayemiz Ersen'le Aslı'ya da selam olsun buradan. Kanala şey. Olabiliyor öyle şeyler. Ya değil mi? etmiyormuşum Instagram'da yani bir yaşam kendi şahsi hesabımda ediyorum muhtemelen. Ama ben orada ediyorum diye herhalde gözümden kaçmış bir baktım etmiyorum çok utandım. Hemen geri takip bastım. Kusura bakmasınlar oradan. Geçen sene çok şey vardı. Takipçiler geliyor şimdi. Mustafa abi seni çok seviyoruz. Öyle seviyoruz, böyle seviyoruz. İşte konuşurken mesela abi diyor bir şey anlatıyorum. Bunun diyor videosunu çek. Ben bunun videosunu çektiğimi yayınladım ya diyor. Ben diyor bütün videoları seyrettim diyor. Allah Allah yok. Adam Mustafa Yılmaz kanalından haberi yok. Köyde altında seyrediyor. Abone değil. Kaç tane vardı biliyor musun böyle? Ben de kendi topuma sıktım galiba. Yok. Ama yok 15 gündür biliyorsun nelerle uğraştığımızı. Abi geç kaldım ben. Hadi Gidiyorum. git hadi. Dostlar görüşmek üzere. Hadi görüşmek üzere. Bunu videonun güzel bir yerine koyarsın. Abi. Tamam. Şimdi dostlar muzmaz gitti. Biz ufak tefek düzenlemelere devam ediyoruz. Şu ocaklığın üstüne şöyle buraya geldiğimizde atıl durumda böyle bir şeyler vardı. Metal parçaları vardı. Bir tanesini buldum tam buraya cuk diye oturdu. Onu oraya tabii yapıştırmaya çalışıyorum ben şu an tutarak da. Şöyle bir hızlı yapıştırıcı sprey, silikon, başka şöyle 404 mi 505 mi öyle bir hızlı yapıştırıcıyla şey yapıyorum ama hala şöyle göstermeye çalışayım. Kurumaya niyeti yok. Azıcık tutuyorum bakalım. Biraz tutsa sonrasında alır. Bunu ne için kullanacağız? Hop şöyle alttan göstermeye çalışayım. Burada kanalı var. Oraya bizim araçtaki led var diye hatırladınız mı? Onu koydum. Şimdi uçuşunu da buradan çıkarttım. Kabloyu da şu dolabın gözüne uzatacağım. Oraya da powerbank'ı alacağım. Powerbank da orada. Yani buradaki çıkıntıyla birlikte böyle güzel aydınlatma olacak. Hem demirin de beyaz olması duvarda sırıtmadı. Güzel olacak da işte şunun tutabilmesi lazım önce. Aha. Ve ışığımız oldu. Gerçi olması için altına birkaç tane şuralara çiviler çaktı. Ama silikonda tuttu. O çivileri sökeceğim yakında. Şöyle de güç ünitelerimiz var. Powerbanklarımız. Buradan elektriği alıyoruz. Burada da bir şunun şeyi var. Nerede? Heh. Düğmeleri. Buradan renkler değişiyor. Işık şiddetini ayarlayabiliyoruz. Burada çizgi gözüküyor size. Ve şurada mod düğmesi var. Böyle kendi kendine de kopabiliyor. İyi bir ambiyans oldu. En azından mesela şu an elektrikler yok. Bu videoyu çektiğim günden yaklaşık 4 gün, 5 gün sonrasındayız. O arada sobayı da buraya kurduk dostlar. Ocaklığın önüne. Borusunu da öyle içeri doğru verdik. Herhangi bir sıkıntı yok. Güzel çekiyor. Ondan sonra ısınıyoruz en azından. Şimdi ocaklıkta ateş yakınca sadece
bu bölge ısınıyordu. Sobayla birlikte biraz daha ev ısınıyor. Daha iyi oluyor, hem de yemeklerimizi falan da yapıyoruz. Tabii siz şimdi bu akşam çok güzel misafirlerimiz var. Ağırlayacağız. Sizin de sevdiğiniz insanlar. Ama tabii bu misafirlerimizin geldiği bölümü yaklaşık 4-5 bölüm sonra izleyeceksiniz. Gelecekten sesleniyorum yani size. Şimdi bu bölümün de sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.